Pa-check kakabsat nga adda kayo manen nga agururay sigsigaan nyo daytoy nga oras iti panagiinadal tayo. Arig na may sa tayo nga dakkel a klase. Imagine, adda iti may isang eskwelaan. Siya iti natutukan nga mangisuro. Kitagtaday ra kajarwangan, ket welcomen kayo amin sumrek iti classroom tapno agmay sa tayo nga adalen iti sao ni Apo Diyos. Ket no may nga klase dayta, arig na apantayon kaday di principal ket kuna tayo, sir, kurangen di classroom mi. Apay nga kurang ket nagdakkel may. Iti may nga rason no apay nga umat-adu tayo. Ket da kayo metlaeng kakabsat. Da kayo metlaeng. Tainton no agrugi tayon akastoy. Ket uray no maysa kada kayo. Ket isiryo kadagiti gagayem na. Ket dayjay nga gayem yo isir na met iti gayem na. Umadu tayo kakabsat. Usaren na tayo ni Apo Diyos nga mangited tinaimbag adamag kadaytoy a simple a pamayan. So nga agyaman tayo. Iti panagkakadwa tayo ket agtultuloy kakabsat. Agsipod ta timmapug tayon iti umuna nga lawas iti bulan iti Hunyo. Actually, adda tayon kakabsat iti mikadwa ta naglipas iti Sabado pasetin iti bulan iti Hunyo. Nga magtultuloy tayo kakabsat nga adalen daytoy nakapimpintas nga quarterly lesson tayo. Dayjay man tarigagay tayo tay sumet iti kayat ni Apo Dios nga mapasamak kada tayo. Nga dayjay pan nakikayamet tayo kenkwana our relationship with Him ket dumakkel adumakkel. Nga iti ultimo kakabsat nga pagbalinan tayto. Adda dayjay quotation nga isu iti kang kanayon nga imulmulak iti puso. Kunana ni Ellen White, when the character of Christ is fully reflected in us, iti kamkamang ti iglesia, then the Father will tell His Son, go get your very own. Daytoy nga inadalin tayo kabsat ket kayat na nga mabukal dayjay nga karakter kababalin ni Apo Jesus kada tayo. Ada tayon iti lesson number 11. Sakbay tayo nga serken agkararag tayo kakabsat. Dakkel nga gundaway manen nga inted mo kada kami Ama. Diyos mi nga dakat sa dilangin. Daytoy gundaway nga agmaymay sa kami. Agyaman kami dayjay inmulam nga panggep kadagiti puso ken panagbiag mi. Iti panagserbi mi ken ka, ken ti panagserbi mi ti iglesia, ken iti sabsabalipay. Kadaytoy nga leksyon mi o Dios, idalan na kami. Tapno uray pay no anyay iti umay iti panagbiag mi. Adda kami latangan nakaangkla kadayjay nga pamati mi ken ka. Tulungan na kami babanti Santong Espiritu. Agyaman kami itinagan na po Mesos. Amen. Iti title kakabsat iti lesson tayo iti lesson 11. Dagiti pakarigatan. Setbacks. Amo tayo nga iti panakipagpagna tayo kini Apo Diyos. Umay dagiti pakarigatan. Saan nga dayjay ko nato nga bed of roses? Kunana day di papang
Intun no apan mo alaen ti rosas. When you pick a rose, adda digdi siit nga isu iti mangsugat ken ka. Uray pay kakabsat iti panagbiag tayo niya. It becomes sweeter dahil success nga umay ka na tayo. No makita tayo digdi rigat ang naglablabsan tayo. Makita yung nga digdi tao kakabsat nga naggapu iti nanumo, naggapu iti rigat. Ngem intun no isuda digdi binindisyonan ni Apo Diyos. Dayjay nga panagbiagda nga kunatayon nga di success. Ket isu kakabsat iti may isang nga banag nga pangdayaw da kani Apo Diyos. Iti paset nga mayulog at masarakan iti Roma Kapitulo 5 versikulo 3 hinggan at 15 na surat ket basaen tayo. Ket saan laeng adaytoy no di ket agrag-u tayo met laeng kadagiti rigrigat tayo nga ammo tayo at irigat patauden na iti anos. Ket ti anos pakasuutan. Ket iti pakasuutan inanama. Ket iti inanama saan apakaibabainan. Dati ayat ti Diyos maiparukpok kadagiti puspuso tayo. Gapu ti Espiritu Santo naited kada tayo. Anyan kakabsat dayjay ko nato yung progressive iti panagbiag. Kang kanay nga ibagbaga, urepay iti panag-iinadal me on personal one-on-one evangelism. Wenno grupo, ket usar tatakabsat. Adda dayjay talo a klase iti changes. Taday tinangibaga, change is the only permanent thing in this world. Kita nyo tiramay ko kausap. Adda dayjay agpangato, adda dayjay saan nga diretsyo, adamit dayjay pababa. Daytoy pababa, isu dayjay ko na tayo nga change nga itinaga na regress. Agpababa, regress. Daytoy tinga, dayjay ko na tayo nga equilibrium. Taiso nga na ang nagbaliw, ang ngimato, ang bimaba, saan met nga ngimato. Ngem daytoy kasayaatan, dayjay agpangato, daytoy dayjay progress. Progress, equilibrium, regress. Isu nga no agkikinumusta tayo, kumusta ka, Brother Elmer? Kumusta ka, Pastor Richard? Kumusta ka, Pastor? Kaduan asungbat tayo, sula di. Anya di kayo nangasaon, at datay lat na ijeting nga. Manipod idi, damo, ingana itata, sulat di. Awan iti nagbalbaliwan na. Ngam adda digiti kang kakabsat, nga intun no agkikinablaw tayo, kumusta ka, sister? Madaydayaw na Apo Diyos, Pastor, nasisya at ngam idikalman. Anyan nga nagpintas nga pamadayaw kini Apo Diyos. No kitain tayo kabsat, umay iti panagrangay. Apay, di ko na adda iti setbacks, panagrigrigat. Kadayjay nga tiyempo nga adda tayo panagrigrigat. Amun tayo nga dayjay panagrigrigat tayo, ikan na tayo iti anos. Patience. Perseverance. Kadayjay nga anos, aramidin na iti kababalin tayo. Dayjay pakasuutan. Kadayjay nga kababalin tayo, itid na kada tayo iti inanama.
adalata dayjay kanayon nga pet-pet-petan tayo. Iti tunggal Sabado. Nagpintas dayjay antem tayo. We have this hope at the dayjay nga inanama. Tauray pay no aglasat tayo itiriga. Pet-petan tayo nga at the dayjay inanama tayo. Ket gapot at the dayjay inanama tayo. Kunana agrag-u tayo. Agrag-u tayo. Manan, alayin nyo kabsat, dahil pagsuratan nyo, alayin nyo matin yung bulpen nyo. Taalaan tayo, dahil talo nga napapateg, nga inadal tayo, itileksyon tayo. Umuna, dumakkel iti panakikayamet ko iti Diyos, no amok nga adda ni Jesus kanya iti tiyempo iti rigat. I repeat. Dumakkel iti panakikayamet ko iti Diyos, no amok nga adda ni Jesus kanya iti tiyempo iti rigat. Iti leksyon tayo kakabsat, inted na dahil kapadasan ni Jesus kandigiti adalan na kandagiti sabsabali. In surat ni Marcos, iti kapitulo 4, versikulo 35 ingganat 41. Anya iti nagunag dahito yung istorya. Kalpasan iti atidug nga aldaw. Nga nagadu iti naramid ni Apo Jesus. Inbaga na kadigiti adalan, apan tayo ijay balasiw, iti pagtutungtungan na kakapsa, dayjay baybay iti Galilea. The Sea of Galilee is actually a lake. Dayjay ket saan kakabsat nga nusiko na tayo gamin niya kasalanan nga ibaga tayo nga na apgad saan. Tamnay, ta iti danum na ited iti Jordan River. Adu iti ilustrasyon maipanggep kadeta a Sea of Galilee. Iti Sea of Galilee kabsat ket saan nga isu iti nalawa. No, from one end to another, mabalin mo kakabsat, itatanta motorize iti bar, o iti boat nga pagluganan ijay. Ibagbagak because I had the personal experience of crossing the Sea of Galilee. Idi napang kami kakabsat, kalkalpas iti sandstorm. Isu nga dayjay tourist guide ko na you cannot see the beauty of the sea, tapay na, haan nga dayjay naulap kapsat, no di nasipnget, urad aldaw nasipnget di lugar, agsipog ta, dayjay tangatang, napuno iti dayjay darat sandstorm. Apanda, kabil tayon, naggapuda iti abagatan. Apanda iti amyanan. Ket idin nga nakalugandan kadagiti baluto. At dadigiti sumagmamano kakabsat nga simurot kadakwada. I like the picture. Ta idin nga nasursurwandan asuruten ni Apo Jesus wherever he goes. Saan langanan nga digiti adalan ti sumursurot ken kuanan umad-ado ket imado dagiti tao. Idi nga nangagda nga kunana ni Apo Jesus, let us go to the other side. Naglugan damaten kadigiti babasit nga balituda. No sa dino iti napanan ni Apo Jesus, isubeten ti suruten da. And all of a sudden, ni Apo Jesus napan ijay ayan. Di ko na ti ni Marcos stern
Gistern, ijedete ayan da pagtikanan. Nga pangiturungan da, dayjay nga baluto. It's a boat. Imagine just 13 of them. 13. Sa nga pulo kit duang adalan, plus ni Apo Jesus, adadajay. Napanijay, ije lugar kumang ayan ni Pedro, nga pangiturungan, dayjay nga balutudan. And then, all of a sudden, imay itinadawel a bagyo. Dayjay ti warning na dayjay tourist guide iti. Tamuna nga da kami, we went there for a religious stories. Kunana. Galilee is a place where now it is come, but be ready, kunana kanyami, pakabil na dya life best me, be ready, maybe at the middle of the sea, at dati dya tinga, umay tinapig sa nga bagyo. Saan nga daya awan daya pag-asang ibagana, adayo pa ilaeng, ije pelang Pacific ibaganan. Manung aldaw, sabay nga umay ibaganan. Saan? All of a sudden, a storm came. Laglagipin nyo, ni Pedro, ni Juan, ni Santiago, ken dagiti kaaduan ni Jay, they were skilled fishermen. The Sea of Galilee was their playground. Gaputa di Jay, amuda, they must have experienced some storms before. Ngem imay kanya da di panagbutan. Nakita da ni Apo Jesus nga maturog. Kuna na kayo. Kanya kuna da. Teacher. Manursuro kuna ra. Rabbi. Don't you care if we drown? Anyan, short kuna na. Apay, awan langinan iti panagritnam. Iti rigat. Tati adadalin tayo panagrigat. Makita mo nagrigrigat kami. Don't you care nung ure numatay tayo? Denggam iti kunana ni Apo Jesus. In times of rigat, iti panagrigat, iti bagyo, physical, real, or anyaman nga bagyo nga lasatem kapsat ko. Setbacks. Ti kunana ni Apo Jesus. Quiet. Be still. Diti balay da iti karuba mi nga balay nga wantagigyan. It is an old house. Abandoned house. Balay dagiti kakasinsin ni Mrs. Rafanan, dagiti De Leon. Gaputa, awanen, nailako da, daytoy lote da, the house and lot, iti may isang taga Leyte. Idi imay dagiti nakagatang, agsipod ta, ibagada nga naggapu da, ijay Visayas, actually ko na naggapu kami, Davao ko na da. We did talk. Kaya kunanda kanya, Pastor, aramidem no niya ti kahit mong aramidin dito, gana nga di mi pa ilang umay. So itatay, jay ti ayan di ti basit nga garden ko, ayan di ti masitas, ayan di ti mulak nga natang, adamit iti kulungak, nga pagtaraknak iti native manok. Ngem adda iti daan abalay. Intun no umay iti tudo. Saan ba nga bagyo? Ket adda iti angin, dayjay ririna, dayjay nga balay, isu iti saan amang paturog kada kami. Tapay, aglikab digiti yero ket maiyangin, nakatagtagari. Kunana ni Apo Jesus. Quiet. Be still. Apay nga agbutan kayo. Then he said,
Do you still have no faith? Awampay kadi iti pamati. Iti naramid na, timakder ijay ayan na nga nagitdaan. Ingato na iti ima na. Ket inbagana kadayjay abagyo nga nangited iti dadakkel a daluyon nga nangited iti panagbuteng kanyada bistil talaka ket nagkalma. Kunadig iti adalan, sino daytoy? Who is this? Nga uray ti angin ken iti daluyon agtungpal kenkwana. Idi adda kami di kabayabasan, adda digiti duwa nga kapitan. Kapitan Banayos, ijay baryo iti kabayabasan. Kapitan Resley, di sa bay nga baryo. Agsipod ta iti inadalmi, ijay sao ni Apo Jesus, remember Lot's wife. Inted ko di background. Nga sakbay nga dinusa ni Apo Diyos iti syudad, iti Sodoma ken Gomora. Napan ni Apo Diyos ken ni Abraham. Ket malagip ni Abraham nga adjay kaanakan na nga ni Lot. Isungin rugi na Apo kunana. Dusaem kadi daytoy dua a syudad no adda iti 50 nga matalag nga anak mo. Kunana Apo Diyos saan. Bimaba nga bimaba dayjay nga tawar ni Abraham. Kunana ni Apo Diyos no adda iti 20 saan. Itinbagak kadigiti dua kakabsat tayo kapitan. Kapitan Banayos, Kapitan Mendoza. Kakabsat ko kuna. Kadayta nga baryuyo, inraman kumuten iti luga. Nga ayan dagiti matalag amamati ni Apo Diyos ko. No bendisyonan ni Apo Diyos dagiti matalag nga anak na, da kayo kuna. Mairaman dagijay akabaryan mo. Malagip ko, may isang rabi ang pahinga na bayag. We're ready to go to sleep. Nagayab ni Sister Mila Melchor, taga dito'y Katagudingan, San Clemente. Diyo, apay nga tako na, kinita. Ke inansarak, apay maring, inbaga na, isang sangit. Kunana, kararagaman pastor ni Margie, te balasan ko. Uwen ko na, pinaladjanagan ni Margie, we became friends in the Facebook. Sa nagkita kami, iti may isang malam, ijay Walter Mart. Nakita mo ni Margie, dahil kabsat na nga ni John. So we had a very good time. Kaya, malagip ko dito yung pamilya. Adada iti Katagudingan, paset iti San Clemente. Kastoy akalgaw, it was summer. Nagmula da maring Mila kaday di paring Amor nga Melchor. Ijay dagada, minulaan da kapsat, iti pagay, rinapanda. Unfortunately, gapu iti pudot, iti kalgaw. Dayjay padanom hanan akabalan. Idin nga umayen nga agdawa dayjay mulada. Agringat ket dadakelen ti ringat dayjay taltalo. Iti maysa nga malam adjay ni Sister nga Mila. Istorya na daytoy kabsat. Idi adda kami pelang ijay kamiling more than kabiltan mo about 30 years ago. Ganit ata, dahito yung kabsat, faithfully no awan iti dakil arason, adalatay di balay ni Apo Diyos, iti kamiling Seventh-day Adventist Church, iti tunggal Sabado. Anya naramid. Nagparintumang
ni Sister Mila iti tambak ti taltalon na. Ket nagkararag. Kitkitain kano digiti kakaruba na. Ket dawdawaten na kanapo Diyos nga agtudo kuma iti tiyempo iti pudot nga awan iti ulot. Kuna digiti kakaruba na nga adamat taltalon na agmauyungan dayto yan dumawak ket ti tudon iti kasdo a tiyempo. Nagawid da kadayjay nga rabii pinatgan ni Apo Diyos sinungbatan ni Apo Diyos dayjay dawat ni Maring Mila nagtudo iti nakapigpigsa. Ti kabigatan nagsubli at dadyay digitay kakaruba na nga they were mocking her the day before. Imasidagdag ako nada, Sister Mila, yamang kami. Daday pamatin, sinungbatan ni Apo Diyos, pati da kami na iraman ang natudwan dagiti taltalon. Kakabsat ko, aglalasat ka man itirigat, setbacks. Laglagi pa, no adda iti kaduam, akas digiti adalan kaduada digiti sumagmamano nga baluto in Sea of Galilee. When there were storm, their boats were also being tossed. Ngam ngay may ni Apo Jesus and calmed the storm. Dagitoy met nga adda iti baluto. They were also saved and blessed by God. Yung muna nga lesson tayo, dumakkel iti panakikayamet ko iti Diyos, no amok nga adda ni Jesus kanya iti tiyempo iti rigat. Mikadwa, nga pasat ti lesson tayo. Dumakkel iti panakikayamet ko iti Diyos, no masursurok iti agtalag iti tiyempo iti rigat. Itatan, addakan nga grigrigat, ammom iti agtalag kini Apo Diyos. Iti pagleksyonan tayo kakabsat, iti inted ng example ni Job. Tapno alayan tayo, no anya iti napasamok, dadadya ko natin niya, before, during the setback, then after the setback. Sakbay kakabsat, daytoy panagrigat ni Job. Itinbaga na iti chapter 1, kunana, Job was blameless and upright. Agbutang kay na Apo Diyos, idyanan na iti baso. At dayti sa nga pulong anak na, ito nga lalaki, talong kababalasang. Iti kinabanang na naibaga nga isuna iti kababanangan iti daya. He is the greatest man in the East. Tapay, at dati 7,000 a karnero na. 3,000 a kamilyo na. 5 gasot nga nasangulan nga baka na. At damit iti 5 gasot nga dangkina. Ket saan nga mabilang dagiti katulong na. That was the life of Job. Imagine setback. Apay nga dati setback. Iti pamabasol ni Satanas. Kunana iti Job chapter 1 verse 10. Una kunana. Kaipal impang pangrunam ni Job. Inaladam. Isuna. Agraman iti sangkabalayan na. Ken amin nga adaken kwa na. Ket kastalaunay ti panang bendisyon mo iti bunga iti ima na. Nga dagiti dingwen na. Ket agkaiwaras da iti daga. Then the challenge of Satan was, ikatem amin dagitoy nga bendisyon nga inted mo kinehog ket ibagak ken ka.
idadanes na kanto. Iti kondisyon nga inted ni Apo Diyos. Saan mo amabalin asagiden tibiyag? He can touch the body, but he cannot take the life of Job. Amo yun. May isang damag. Imay, di kaya nagpadamag kat ko na, apo ko na, amin na sa nikwang. Awandan. Pati di kita na mo, awandan. During this setback, imay di kiti gagayim na, imay di kiti asawa na, kat inbagada, anyamatan iti, inaramid iti Diyos mo, ken ka. Denggan nyo, dadyain bagana ni Job. Lamo-lamo ak ngay may manipod, iti manakayanak iti na. Ket lamo-lamo ak tumet nga agsubli sa dyan. Anya iti kunan? Nothing. Dagita nga bendisyon inted na Apo Diyos. Ket dagita nga bendisyon, nun napukaw da. Anya nga rup ko makanya. The Lord gave, and the Lord has taketh away. Sana in baga, blessed be the name of the Lord. Anyan apan nagtalek, anyan apan nakikayamat, iti tiyempo, iti rigat. Denggan nyo kakabsat. Kunanan ni Job, iti Job 19 verses 25 and 26. Amok, I know my Redeemer lives, and in the end, he will stand on earth. After my skin has been destroyed, yet in flesh, I will see God. Anyan atalat. Uray pay ko na. Da iti in panang describe na manipod iti kupo-kupo ingana dapan nagtubuan iti liteg ket idin nga agbitak dagijay nga liteg iti amin apaset iti bagina. Siyempre nakalanglang sinak ang angot. Pinapanaw ni bakit na ket no balunan na kapsat, he will use a 10-meter pole. Iji ungto, dadya nakasuputin nga kanan ni Job, inuman na, hala kayat nga umasidag. Ngem iti kunana, uray no kastoy nga iti kudil kukit madadagel. Amok, nga makitak to ti Diyos. Again, in Job 23 verse 10, kunana, but he knows the way that I take. When he has tested me, I will come forth as gold. Iti tiyempo, iti rigat kabsat ko. Dayji kuma iti umaymet apambati tayo. Nga kalpasan, dayti panaglasat ko, kadaytoy apan nakaparparigat ko. Amok, I know. Umayak ton, akas na pasudi, mabalito. At ako ba dahil pamatit tayo, akas kini Job, nga agtalit tayo kini Apo Diyos, iti tiyempo, iti rigat. Mikatlo, apaset eleksyon tayo. Dumadakil ti panakikayamet ko iti Diyos, no kapadasak, iti presensya, iti Diyos, iti tiyempo, iti rigat. In order that I'll have a growing, dumadakil, relationship with God, I must experience the presence of God when I am in trouble. Iti inted eleksyon tayo kabsat, in surat ni Lucas, iti Luke 24, verses 13 to 27. Anya na ito? Kunana, on the same day, anya the same, iti verse
Diya umuna nga paset iti chapter 24, ibaga na dahil umuna nga aldaw tilawas. Idi agsirra at the end of chapter 23, inbaga ni Lucas nga iti aldaw a panagsagsagana ni Jose di Arimatea a panadinawat di bangkay ni Apo Jesus ken ni Pilato, ket inted ni Pilato ket inkabil ni Jose dahil bangkay ni Jesus, ijay tanem ni Jose nga hanpay ng susar. At dahil iti babae. Ket idin nga umayen, kuna na agligsayan ti init, nagawid di iti babae, lagi sagana da iti bangbanglo, ket nagin nanada, akas sagudayen iti lintag. Aldaw apan nagsagsagana. May kapitong aldaw apan naginana. Imay iti umuna nga aldaw iti lawas, chapter 24. Nasa palaunay, anya, dagiti babae ni Maria Magdalena ken dagiti kakadwada, nagsublida kakabsat ijay tanem. Dahito di ko nadadyayan nga garden tome. Ijay garden tome, makitam kakabsat da ijay Hill of Skull. Dahil Calvary. Asidaglaang, ket idi nga makadanon da, nakita da nga dahil bato nga isu iti panangirikap ni Jose, dahil nga nangitan naman na dahil bangkay ni Apo Jesus ket nailigsay. Awanen, dahil nga bangkay ni Apo Jesus. Adda iti anghel nga nakatader jay ko. Saan nyo nga sapulen iti sibibiyag kadigiti ayan tinatay. Ket napandang inbaga kadigiti adalan. Adda ito yung istorya verses 13 to 27, iti duwa nga adalan. Magmagnada. Manipod iti Jerusalem, apanda iti Imos, about 7 miles away. Ket magmagnada, nalidayda. Iti pagtungtungtungan da, dayjay napasamak ka, dayjay nga weekend. Ket imay ni Jesus ang nakipagna akadwada. Ket Jesus opened the conversation with a question. Apa niya kadi pagtungtungtungan nyo? Ni Cleopas, isunsurat na ni Lucas, kuna nang insungbat, apay, saan ka kading nga taga ditoy Jerusalem, wino bisita ka laeng? Hammo kading ammo tinapasamak. So it was only a day. May salang aldaw nagbatanda. Ammo kading ammo napasamak idi Biyernes. Dayta iti headline, iti amin nga pagtutungtungan i Jerusalem. No kumatsyempo tayo kabsat, lukat ka iti TV, that was the news. Agbasa ka ti dyaryo, that was the news. Lukatam ti cellphone mo, it was the news. Kunana daytoy nga adalan nga ni Cleopas, why don't you know what happened? Amo ka din nga mo napasama. Ket ni Jesus, inlukat na kadakwada dagiti padto iti daan atulang. No apay ang masapul, wenno ing kasapulan ang napasamak, dayjay a pagtungtungtungan da. And then, gapu kadayjay nga inbaga ni Apo Jesus. Imay kanyada, dayjay pan nakaawat. Idi makadanundan ijay Imos, kunada, please stay with us. Tanganganin rumabi.
Napan ni Apo Jesus. He took bread, excuse me, give thanks. Ket idi nga pinisi na dayjay tinapay, inted na kadagiti adalan. Unanan ni Lucas, then their eyes were opened and they recognized him. Kasanudan nga na-recognize. Kuna nakabsat, amin tun apiglat. Manipod iti bagita yung group sa our corrupt body, whatever scars we have, will be changed at the twinkling of an eye into numay ni Apo Jesus. Ngam, dagidjay nga piglat, the scars on the hand, on the side, on the feet of Jesus will be there forever. Nga intunno ingato ni Apo Jesus, dagidjay ima na, iti sangwanan tayto palubos ti Apo idjay Jerusalem. Iti tunggal aldaw a panaginan nga urnungan nanto digiti umariwak-wak na isalakan. Makita tayto dagidjay amarka. Namalambit kakabsat, idi nga pisyon na jay tinapay. Kat idi nga iyawat na. Nakita ni Cleopas kanday kadwana. Dayjay ima fresh pailaten. Nakita na. Kakunanan ni Lucas, then their eyes were opened. Right there, Jesus disappeared. Denggan niyo dayjay inbaga ni Cleopas, were not our hearts burning? Saan kadi nga digiti puso tayo? Puso ta, kunana nga di kadwana. Ket sumsumged iti namnama. Idi nga magmagnata 7 miles nga kaduada ni Apo Jesus. Idi linukatan na dagiti sursurat. I remember the point. Footprints on the sand. Dahil nagsurat ket kunana nakita na nga da iti duwa nga paris upat nga tugot. Ijaigit ti baybay kabayatan a magmagnada. May isang nga paris tugot na. Diya sa bali nga paris tugot ni Apo Jesus. Nagbutang iti paset iti panpanagnana kadayjay nga insurat. Apay nga nagbutang. Kadamit lang ngayon maysa nga paris ang nakita na. Ket kuna dayjay nga author ken ni Apo Jesus, saan kadi nga inkarin nga sa anak a panawan. Apay no alag iti title iti lesson tayo. Apay Apo nga iti panawon iti pannakaparigat. Why is it, O Lord, that in time of setbacks, awang ka? Ayan mo, Apo. Dinggin nyo dyan sungbat ni Apo Jesus kadayang nga point. Footprints on the sand. My precious child, my dear child, the footprints that you saw is my footprints. Taidin agrigat ka, inugba ka. Kabsat ko iti tiyempo, iti rigat, setbacks. Anya na adal tayo. Umuna. Bagyo man ti dumteng. Timbaga kita tayo physical, wino symbolic. Umay kada tayo. Ngem kadagiti adalan, laglagipin tayo, nga adda ni Jesus akaduha tayo. We sing in church. Nang nangrunay the church at forum, dahil AY, kung natay ti maluman niya. Kung natay,
With Christ in my vessel, I can smile at the storm. Smile at the storm. Smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until He takes me home. Yung munang paset nila sunto, bagyo man ti umay, laglagi pem kapsat ko, ni Jesus kadwa tayo. May kadwa nga naadal tayo. Panakapukaw, panagsakit man, iti umay akapadasan tayo nga setbacks. Agtalek tayo iti Diyos, akas kaniho. Rumwarta ito, akas na pasudi abalito. In surat laeng kakabsat ni Moses, Moses was the author of the book of Job. In Job chapter 42 verse 12, ket ni Apo Diyos binindusyonan na tinaud-udi apaset ti panagbiag ni Job ang nang nangruna ngem iti damo. Kunana adda iti 10 upat aribo akarkarnero na. 3,000, 6,000 akamilyon na. 1,000 nga kasangulan nga baka na. Ken 1,000 nga donkeys. Kita nyo, at the end of the setback, God blessed Job twice more. Maudi kakabsat. No umay iti panagduadawa, laglagi pen tayo nga kumuy-kuyog ni Jesus kada tayo. Ket ipalawag na dagiti mapaspasamak iti lawag iti ayat na. I like this. Without we fear, yung laglagi pen tayo. Ni Apo Diyos intuno katungtung na tayo. He will use akas ni Apo Jesus. Likno katan na kadigidjay nga adalan. Through the prophecies. Ket idinalukatan da digidjay matada. Anya itin bagana. Were not our hearts burning? Tainted ni Apo Diyos. Jenamnama. And finally, jekunana ni Ari David, it is Salmo 23, versikulo 4. When uray no magnaak, itingingit, itisipnget, ni patay. Setbacks. Sa anak tung agbuteng itidakas. Dapay, amok nga daka kanya. Your rod and your staff, they comfort me. Anyaman nga setbacks kakabsat, iti paglablabsam. Laglagi pa ni Apo Jesus atakin ka. Kitintun rumor ka kas di kunana ni Job akas na pasuding ako. Dagijay karkarubang, dagijay gagayim mo, dagijay nga mangkitkita, kin ka iti panaglasat mo, kaday nga panakaparparigat mo. Umaydan tumaten, kadwaan na ka, kadaydayawen, ni Apo Diyos. Agyamanak ni Apo Diyos dito yung eleksyon tayo. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama na maminsan pa inpalagip mo kada kami. Nga saan kami nga lumasat iti panagbiag, nga awan pulos iti rigat, nga paglabsan ni. Nga magyaman kami ama, tauray no umay kada kami dagita nga rigat. Adda ka asikukuyog kada kami. Saan na kami abaybayan? Akas da kuna iti anak mo. I am with you always. Tiyempo iti rigat, tiyempo iti lamay, tiyempo iti panagragragsak, tiyempo iti panagsangsangit. Saan na kami apanawan ti anak? Agyaman kami ama. Gapu ka ito'y o Diyos. Dawatek nga bendisyonam, dagiti kakabsat mi nga kaduami nga nagadal. No adaman digiti paset iti pamilyada nga lumalasat da.
iti kastoy a kapadasan, dawatek ama nga bendisyonam isuda. Iti naisangsangayan, kahit ko nga bendisyonam iti maysang anak mo, ni Margie, umayken ko ano Diyos di panagdanag mo. Bendisyonam ti asawa na nga sanda nga kadua ti Mexico. Bendisyonam di kita anak. Sa gidem ni Margie o Diyos, itedmuken ko na dyan na limbong a panagtalag. Nga daytoy nga paglasatan na. Rumwarto ang napasudi nga apoy. Let her faith in you triumph over this trial. Kahit sino man o apo nga kakabsat mi nga kastoy met ti paglasatan. Bendisyon ang met isuga. Agyaman kami ama. Dati karim si katimay kada kami. Dati karim kat sumbatam dagiti dawat ikis ken karkararag mi. Agyaman kami. Tayayatin na kami. Agyaman kami ta sumbatam dagiti yung kararag mi. Itinagan na po mesos. Amen. Kinamin. Ni Apo Diyos na ay ayatin na kayo na Apo Diyos, ay ayatin na kayo man. Again, the simple outline, gagmaited kada kayo kapsat. Ayatin na kayo manan, ni Apo Diyos, ulitin. Gana numay nga lawas, na imbag, arabi tayo am amin kakapsat.